Bonswar e byenveni pour nou bann nouvel spor. Byensir, nou konmans avek Zwe Commonwealth, kot nou vwar performans nou bann atlet. Zisteman, de nou bann atlet in an aksyon ozordi dan atletik, dan eliminatwar 100 met. La, Dylan Sikobo ti fini katriyenm, tandis ki Denzel Adam sizyenm. Fodre note ki menm si Denzel in fini sizyenm, son letan 10.70 segonn, ki son meyer performans dan 100 met sa sezon, i pli vit ki letan Sikobo, ki li ti fini katriyenm dan 10.74 segonn. Ti osi annan Shari Dodin ki ti'n sipoze an aksyon dan eliminatwar 100 met li osi, me nou'n aprann ki i pa ti prezan pour son heat. Yuribika i donn nou plis detay dan sa reportaz ki swiv. Dan 100 met, eliminasyon 4, Dylan Sikobo ti an aksyon. Dan sa lakours, atlet Kamerounen Raphaël ti fer en fo depar, savedir pa ti dan sa lakours. Moment, and that is sad too for the Cameroonian. Raphaël Ngaguele Mbolina. Oh, he's a big fella too, isn't he? He's taken it very, very well. Ti reste sis konpetiter. Dylan Sikobo, ki ti pe tay dan koulwar nimero 3, i fini li katriyenm dan en letan 10.74 segonn. Se atlet sorti Nigeria, Raymond Ekwevo, ki ti fini venker. Feeling that might not be enough for the Malawi man. Sikobo, the Seychelles, 10.74, definitely will not go through. Dan senkyenm eliminasyon, ti ankor annan en fo depar, atlet Nizeryen, Godson, ti sanse ki i ti ganny zis en kart zonn. Denzel Adam, ki ti dan koulwar nimero 2, i fini sizyenm avek en letan 10.70 segonn e i fer li en personal best. Se atlet sorti Sri Lanka, Ebakun, ki ti fini venker. Dan eliminasyon 3, Shari Dodin pa ti prezan pour son lakours. Nazer osi ti an aksyon ozordi. La, Adam Monchery in etabli en nouvo PB dan levennman 50 met naz lib. Monchery i fini sizyenm dan son eliminatwar, son letan ti 24.10 segonn. Ti osi annan Mathieu Bachmann ki ti an aksyon dan eliminatwar sa menm lakours, 50 met naz lib, me Bachmann pou fini wityenm dan 24.71 segonn. Par kont, dan 50 met naz par ledo, Thérèse Soucoupe i fini katriyenm dan son heat avek letan 32.95 segonn, tandis ki Alia Palestrini, li, ti sorti wityenm dan rit nazer dan son eliminatwar avek letan 32.02 segonn. Demen pou dernyen zour konpetisyon pour nou bann nazer Seselwa, kot la Alia Palestrini pou an aksyon dan 400 met naz lib pour bann fanm e Simon Bachmann pou dan 200 met medley endividyel. Basketball, dan match zonm dezyenm divizyon ki'n zwen pe letan pase, Anse Etoile in bat MBU Boys 107 lo 43. Me antretan, Praslin Boys pe konmans reetabli zot konman enn parmi bann lafors dan lig dezyenm divizyon, la ki zot bann zwer in retournen. Wikenn pase, zot ti fer de viktwar konsekitiv, sa ti kont MBU Boys son Sanmdi lo skor 82-22, e son Dimans, zot met zenn lekip Baba dan plis problenm, letan zot pase 71 lo 53. Sete lo basket 3 pwen par O'Neil Laval, la ki sa zenn lekip Baba i konmans byen sa rankont kont sa lekip Praslin Boys. Zot reste byen deor 3 pwen la sa lekip, se zot ki gard en pti pe kalite e presyon dan sa rankont. Siman zot devan la 6 lo 3. Pour Praslin, en pti pe mal konmanse, sirtou ladan defans, zot zis pa kapab kalkil ase, zot ti kapab sorti en pti pe zot osi avek en basket 3 pwen. Alor, en premye 10 minit la ant sa de lekip byen balanse, kalite ki sa de lekip ti pe anmennen ti byen menm, parski ou ti a krwar ler Baba ti pe senpleman antre dan sa labitid kot zot fer lantrennman la, kot Victoria Gymnasium, alor sa keksoz ti pour zot. La zot reste en pti pe byen dan zwe, me Praslin Boys i zis vwar zot en pti pe an deor kontrol dan sa premye 10 minit zwe. La, premye 10 minit zwe, se sa lekip Baba ki pran 14 lo 11. Pour Praslin ki son Sanmdi ti'n fer tonbe MBU Boys 82 lo 22. Dan lespri, zot ti anvi konnen lot viktwar, me non pa defet. Zot konnen ki febles sa zenn lekip, parler i reste en pti pe dan defans, dan latak zot reste for, parski ou konnen, dan basketball, i toultan pli byen pour atake, me difikilte avek defans. La, tanzantan, sa lekip i kontinyen gard en pti pe presyon lo sa lekip Praslin Boys. La Baba senpleman byen dan sa rankont. Zot tenir byen dan zwe la sa zenn lekip ki baze Bel Air pour fer sir se zot ki gard en pti pe kalite e zot rezistans. Pour Praslin Boys, zot zwe parey en pti pe dan difikilte, mank en pti pe de tou pour la dan sa premye ek dezyenm kar, me zot ti pou bezwen atrape pour zot kapab fer en diferans la dan lot dezyenm 10 minit zwe. Skor pa ti tro lwen ant kanmarad la sa de lekip. Sa lekip sorti Praslin, li i met 12, Baba i met 11, la ti'n ariv 25 lo 23. De pwen pa zanmen tro lwen dan en rankont basketball, ler ou pran kont ti annan sa agresivite lo lapar tou le lekip. Baba i zis vwar li mank en pti pe konsantrasyon dan zot defans. La zot ti pe pran tro bokou bann basket fasil. Praslin Boys ti'n monte dan zot zwe, sirman konsantre en pti pe pli for dan defans. Alor zenn zwer Baba i reste en pti pe lwen an deor sa rankont. Menm sa, dan sa trwazyenm kar, skor pa reste tro lwen, parey i reste byen en pti pe la kot Baba i pran, me Praslin Boys i fer sir ki zot pa anvi konn defet dan zot dezyenm rankont son Dimans, apre ki zot ti'n fer tonbe MBU Boys. Zot ti annan sa kalite aminisyon, me kapab dir bonbard byen sa lekip Baba. La zot vwar zot en pti pe lwen dan zwe, me dan trwazyenm 10 minit zwe, la skor i reste byen pour sa lekip ki sorti Praslin. Zot ti'n met 24, Baba ti'n met 18, me la separe par 4 pwen, Praslin Boys 47, Baba 43. E la lo sa skor ti'n donn lespwar ki katriyenm kar ti pou enn pli dir ler ou pran sa diferans kot skor ti'n ete, me tou pou en pti pe gate lo lapar sa zenn lekip. Sirman la, lafatig i konmans atak en pti pe zot kalite zwe. Ou konnen dan defans i toultan reste difisil. Les sa lekip sorti Praslin al byen dan bann zwe latak. Ganny en pti pe partou dan preski dir tou departman la pour Praslin Boys. Zot pli gran zwer, Selwyn Pierre, dan sa katriyenm kar ti reste byen dan zwe, osi apiye par zot kapitenn Perry Pointe, ti'n gat en pti pe sa kalite zwe ki Baba ti'n vin avek. La sa 10 dernyen minit, tou ti reste pour sa lekip Praslin Boys ki zis vwar zot pran kontrol total dan sa rankont. Sa zenn lekip i vwar zot kwens en pti pe, pa kapab konpran kwa ki ti pe al mal. Me pour Praslin Boys, la dan sa katriyenm kar, vedir dernyen 10 minit zwe, la sa lekip Praslin i met li 24 pwen, Baba i selman skor 10, e skor final 71 lo 53. Nou annan en ta zwer an voyaz. Avan nou ti napa bokou zwer pour nou fer nou bann sub. La nou annan bokou, bokou zenn in vin dan nou tim pour vin zwe. Ti bann zwer oparavan ki nou ti annan, la voyaz nou kapab ganny sans ganny zot dan game. Nou game ti pli bon ki avan konmsi. E lo match, ti krwar en pti pe lo match, mannyer nou ganny sa game? Lo match, nou ganny li par nou defans, enn. I annan still keksoz pour nou amelyore. Selman nou'n zwe dir dan nou defans, sirtou anba, avek nou defans anler. Mon krwar performans oke pour mwan, my sa la, mon war zot in zwe a very good game, en. Ou konnen zot lack of experience, letan ou ankor zenn, keksoz ki vin dan ou latet ou fer, kanmenm ou esey kriye ek zot, zot pa, anyway, nou ava aranze. Annan letan pour nou aranze. Nou pe ekspekte plis progresyon throughout the league. Yeah. Nou pe zis look forward pour nou bann games la nou. Apre go back to training. E demen nou pou anmenn zot en lot reportaz basketball, sa fwa si lo match ant Cascade Bullets ek Saint Louis Saints. Nou reste lo court menm, kit Victoria Gym, nou al kot La Promenade Gym aprezan. Dan netball, bann aksyon dan kad premye round Lig Mohan i repran demen, 4h45, Grand Anse West Girls pou zwe kont Health Team. Lo kote foutbol, sa federasyon in dir ki sa sezon tou bann lekip Premier League pou bezwen annan zot club license, ensi byen ki en plan deklarasyon konplet lo deroulman zot lekip, tel ki zot kont odite, ensi byen ki anrezistre avek Rezistrar. Zot pe osi demann bann lantrener Premier League pou annan license A ek B pou kapab fer lantrennman zot lekip. Nou pe initiate sa domestic club licensing avek tou bann klib dan Premier League. Apre nou pou al fer li avek bann team Championship. Club licensing li menm, i annan senk kategori. ki nou met bann kriter ki bann lekip i bezwen zwenn. Enn, i finans, dezyenm i legal, konmsi lo kote legal, bezwen annan zot striktir, tou bann keksoz an plas. Trwazyenm i infrastructure, zot bezwen annan bann, sa i enn nou bann problenm, swa nou ozordi nou pa pe kapab al zwe dan nou stadium, i enn bann kriter infrastructure ki nou'n fail lo nivo CAF. Katriyenm i personnel and administration, apre senkyenm i sporting. Tou le senk sa zot annan bann kriter, parey finans, tou bann tim bezwen, konmsi i enportan ki zot annan, zot kont in ganny odite, zot in submit zot bann dokiman kot Registrar, tou bann keksoz ki nou, nou pou bezwen require ki fer sa bann lekip vin en pe pli organize, en pe pli striktire, ki pou ed zot e nou pou donn zot lasistans. Parey nou'n ed sa bann lekip la, ki eventually nou pou vwar, akoz club licensing demann plis lo kote administratif, mon krwar problenm ki nou pe gannyen, se ki i annan en kantite bann lekip ki bann dimoun ki avek zot, zot la lo en baz volonter. Zot pa bann profesyonnel, alor ou war konmsi difikilte ki zot rankontre, me selman sa ki nou, nou pe met devan ki nou kapab fer bann kour, menm bann coaches, parey nou pe fer, i enn dan bann kriter sa. Si bann coach napa bann license, parey lo CAF, ou bezwen al ek en coach ki annan license. E nou, dan nou konpetisyon, parey nou pou mete, nou a komanse, ler nou'n fer bann kour ki bann dimoun pe ganny sans pour zot, parey sa ki annan license C, zot kapab al fer zot license B. Apre nou komans met bann kriter ki pour ou dan Premier League, ou pou bezwen swa annan en license B ouswa en license C. Pour dan Championship, swa ou pou bezwen annan en license C ouswa en license B. Apre, gradyelman, nou ogmante, e si nou pe fer tou sa la, nou pou vwar pour dir en klib pa pe ganny run par enn ouswa de, trwa endividi. Ou pou bezwen en group dimoun ki pou kapab run en lekip. Bien vwala, sa ti nou bann nouvel sports pour ozordi. Mon a dir ou mersi pour swiv.